Maramutse Emilienne, narumvise ko mu bikorwa vyawe uhora uhimiriza abakobwa n'abakenyezi kwitabira ibikorwa by'imigambi. Wonshira ku mayange? Basha, uko no kuri Yohana. Ibwiriza shingiro ry'u Burundi ntirivangura. Rivuga ko abantu bose bangana imbere y'amategeko, harimo no gutunganya ivy'igihugu. Nk'abakenyezi rero, amajwi yacu ni kirumara mu kubaka Uburundi bwa bose. Urazi ko abagore turenga icya kabiri c'abarundi twese? Ivyiyumviro vyacu kandi, imyitwarariko hamwe n'imigambi vyacu bitegerezwa kwigenga kugira bishikane igihugu kuri kazoza keza. Shirambe, cengi yanje muri politike mugabo kaje ko tuzahurira n'imitego myinshi ubara nokora iki? Kwiz, politike n'akaryo keza ho guhindura ubuzima bwa misi yose bw'abantu. Iyo rero muyiroyemwo mutanga intererano haba kugira uburezi bushikire bose, amagara meza kuri bose, hamwe n'ubutungane butunganiriza bose, na cyane cyane abakenyezi n'abigeme. Ni ukwikuramo ivyazingamisa Uburundi. Politiki turaba twese, ubushobozi bwanyu hamwe n'ingoga mufise n'ibintu bihambaye mu kubaka Uburundi butekanye buroranye kuri bose. Notanga icyiyumviro ko hokongerezwa uburyo bukoreshwa mu kwigisha abana b'abigeme. Barafise uburenganzira bwo kwiga no gushika ku ntumbero zabo. Ndagushigikiye 100%. Umukenyezi iyo yize abo guhindura ibintu mw'isi. Ariko rero imico n'imigenzo Izi mico birahinduka mwigisha Shirambere. Uno munsi dukeneye abahinga bashira inguvu hamwe bakaduteza imbere. Ndasaba kandi ko hoba inyigisho z'abigeme n'abakenyezi bifuza kwinjira mu bya politiki no kwifatira iby'igihugu mu ntoki. Uri bukavuga ko politike ari abagabo gusa gakwizera. Ego cyane Emilienne. Hari mu bagore bakaburirwa mu bikorwa byo mu rugo ariko ibyari magara byarageruye. Siko none. Mu bisanzwe. Uno munsi turatangiye kubona abakenyezi bicara mu ntebe z'abafata ingingo. Igihe ni iki nyene. Amajwi yacu arambaye cyane. Dufite byinshi byo gutanga. Jewe ndafite indoto zo kuzoba umukuru w'igihugu. Aha, cyane rwose urabishoboye. Kukiweho. Urafite izankenerwa nk'uwundi muhungu wese. Uribuka ibwirwa shingiro ryacu iranganisha abantu bose imbere y'amategeko. Urabona kagatanga urabona? Biranditse neza ko umunyagihugu wese afite uburenganzira bwo kuja mu bya politiki nawe udasigaye inyuma. None kwiza uriteguriye gutera intambwe yindi cyane rwose. Ubu nzokwitoza mu matora y'abashinga amategeko ngira nerekana ubudasa mu kibano cacu. Abakenyezi turashoboye. Muranezereye mwese. Mwerekanye ko abafasoni bumva ko bafise uruhara muri politiki. Na jewe ndanezerewe ko nahinduye ivyiyumviro. Mwanyuguriye amaso. Erega mu kwiga no mu kuganira abantu bahindura ivyiyumviro. Kubafasoni bose bahamye agateka kawo na kazoza keza k'igihugu cacu batuye kano karahuri. Abantu bose barangana imbere y'amategeko turasaba ubutungane ku bakenyezi. Abantu bose barangana imbere y'amategeko dusaba ubutungane ku bakenyezi. Akambo kanyu ko kungana imbere y'amategeko kumviswe. Leta yariyemeje kugwanya ivangura rifatiye ku gitsina. Tugiye gukomeza amategeko twigisha abajejwe umutekano no gushigikira abakenyezi bashaka kwitoza. Kubaka Uburundi aho umukenyezi afite uburenganzira n'ubushobozi bwo kwitabira imwe buboneka ibikorwa bya politiki. Ako ni akamo k'ishirahamwe Tourna la Page Burundi rifadikanije na Radio Peace FM y'ijwi ry'ugwaruka.